قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, аввалдан башлап Аллагьу Таала бугюн болгъунча биз къылгъан намазларыбызны да, этген дуаларыбызны да Аллагь къабул этип, камил этсин. Тюнегюн, гетген жума биз этген садагъаларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Ким не муратны этген буса да, гьар бир юреклерин тутгъан яхшы муратларына, ниятларына етишме Аллагь насип этсин. Я Аллагь, шу бизин аскерге къуллукъ этип турагъан яшларыбызны да сав-саламат уьйлерине къайтма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Экинчилей, къардашлар, барыгъызны да къутламагъа сюемен уьстюбюзге гелип турагъан Шабан ай булан. Я Аллагь, шу Шабан ай гелмек булан бары бусурманланы ожагъына Аллагьу Таала парахатлыкъны гелтирсин. Гьар бир яхшы муратларыбызгъа, ниятларыбызгъа етишме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь буюрса, бу ваъза-насигьатыбыз, къардашлар, Шабан айны гьакъындан болажакъ. Ай, Шабан айны нечик оьтгерме тарыкъ, шону гьакъындан болажакъ, къардашлар, Аллагь буюрса, бу ваъза-насигьатыбыз. Алда гетген салафу салигьинлер, Пайхаммар алейгьиссаламдан сонггу девюрде асгьабаланы заманы болуп, табиинлени заманы болуп, къардашлар, олар Шабан айны оьтгереген заманда, олар Шабан ай Рамазан айгъа етишдиреген ай, Шабан ай Рамазан айгъа ювукъ этеген ай деп айтып, Рамазан айгъа гьазир бола туруп, шу къайдада Шабан айны оьтгереген деп айтып биле, къардашлар. О саялы, къардашлар, бизге бу уьстюбюзге гелип турагъан ай Шабан ай болгъандан сонг, Рамазан айгъа ювукъ этеген айлардан болгъан сонг, бизге тийишлидир бу айны ичинде Рамазан айгъа гьазир болмакъ учун яхшы амалланы оьтгермеге. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Къуранда Аллагьу Таала айта: сизин яратып, ес болуп сакълап турагъан Аллагьу Тааланы гечмеклигине алгъасагъыз дей, чалтлыкъ этигиз дей. Дагъы да сиз чалтлыкъ этигиз дей женнетлеге. Олай женнетлеге Аллагьу Таала оьзюн Аллагьдан къоркъгъан адамлагъа онгаргъан. Олай женнетлеге алгъасагъыз дей, Аллагь, ону генглиги кёклер чакъы ва ерлер чакъы болгъан деп айтып эсгере. Ай, шу Къуран аятлардан биз билебиз, къардашлар, яхшы амаллагъа чалтлыкъ этме тийишли экенни. Бир, экинчиси, бу уьстюбюзге гелген айда, Рамазан айгъа ювукъ этеген айлар болгъандан сонг, бу айларда дагъы да бек къаст этме герекбиз яхшы ишлеге, яхшы амаллагъа. Гьали, мисал учун, къардашлар, эгер де шунда къайсыбызгъа да биревге айтса, ола тангала сени ожагъынга, сени уьюнге бир къонакъ гележек, сыйлы адамлар гележек, охугъанлар, алимлер гележек, Аллагь валиси гележек, яда буса бир уллу гьакимлер гележек деп айтса, биз къайсыбыз да ола гелеген къонакъгъа алдан окъ гьазирлик гёреген кюйюбюз бола. Мисал учун, тюнегюн жыйынгъа ола къонакълар гележек, охугъанлар болажакъ, башгъа оьзге гьакимлер гележек дегенде, бизин халкъ, жамаат, шу гелеген къонакълар саялы деп айтагъанлай, яшларыбыз да парахат болсун, сав-саламат уьйлерине къайтсын деп айтып, нечик гьазир болгъан эди, къардашлар. Шо кюйде, къардашлар, инсан оьзюню уьюне бир къонакъ геле буса, гьазирлигин гёреген кюй бола. Шону йимик, Шабан ай болгъан заманда оьзюню уьстюне къонакълар гелеген Рамазан ай болгъандан сонг, шо адамлагъа бек тийишлидир. Ола мени уьстюме гелип турагъан ай Рамазан ай, къонакълар гележек шу айда, Рамазан ай гелгенден сонг, гележек болгъандан сонг, мен шогъар алдан окъ гьазирлигин гёрейим деп айтып, Шабан ай болгъан заманда, къардашлар, шо айгъа гьазирлигин гёрмеге тийишли бола. Лап да биринчи гьазир болма, гьазирлигин гёрмеге тийишли болагъан зат, къардашлар, тавба этмек. Тавба этмек. Лап да биринчи биз этмеге болагъан зат тавба этмек. Алда этген гюнагьлардан гечсин деп айтып, Аллагьгъа тилемек. Аллагь да инсанны арасында болагъан гьакълар болуп, яда эки инсанны арасында болагъан гьакълар болуп, ола мен шо гюнагьлардан къайтдым, гьёкюндюм деп айтып, лап да бизге этмеге тийишли зат, къардашлар, Шабан ай гелген заманда Рамазан айны гёз алгъа тута туруп, шогъар гьазирлик гёре туруп, тавба этмеге тийишлидир, къардашлар. Мисал учун, гетген жума тавбаны гьакъында арив ваъза-насигьатлар болгъан эди, Аллагь рази болсун Абдулгьажиге де. Лап да биринчи этмеге тийишли болгъан зат, къардашлар, бизге тавба этмекдир, къардашлар. О саялы шу сыйлы ай гелген заманда ола Аллагь да инсанны арасында болагъан гьакълар бар эди буса, эки инсанны арасында болагъан гьакълар бар эди буса, шу гюнагьлардан къайтып, тавба этмекни гьайын этейик, къардашлар. Экинчи зат бизге этмеге тийишли болагъан, шу сыйлы ай гелген заманда ниятын тюзлемекдир, къардашлар. Гьали Шабан ай болгъан заман не амал этем бусакъ да, не иш этем бусакъ да, не ибадат этем бусакъ да, шу ният уьстюнде гёз къарав этме герекбиз, къардашлар. Ниятыбызны таза этген гьалда ибадат эте туруп, Рамазан айгъа гиришмек учун. Шону уьстюнде не ишлеме герек? Гьар заман Аллагьгъа тилеме герек. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Эй, юреклени сюйген якъгъа бакъдырагъан Аллагь, мени юрегимни герти ислам дини ёлунда тюзле дагъы деп айтып, гьар заман Аллагьгъа тилеме герекбиз, юрегибизде ниятны Аллагьу Таала тюзлесин деп айтып. Ай, къаркъарабызны, ниятыбызны уьстюнде ишлеме герек Рамазан айгъа арив къайдада гиришмек учун, къардашлар. Уьчюнчю этмеге тийишли болагъан зат, къардашлар, гьали болгъунча къылынмай къалгъан борчлары бар эди буса, намаз болуп, оразалар болуп, закатлары болуп, башгъа оьзге борчлары бар эди буса, олар мен шу борчлардан къутуларман деп айтып, шу Рамазан ай гелгинче алдын бу борчлардан къутулмакъ гьайын этермен деп айтып, шону уьстюнде ишлемеге тарыкъ бола. Рамазан ай гелген заманда, таравигьлени къылагъан заманда тёлевлени уьстюнде машгъул болмай, шу алдан окъ шогъар гьазир болма герек, къардашлар. Болгъан чакъы Рамазан, Шабан айны ичинде тёлевлери бар буса, тёлевлерден къутулма къарагъыз. Олар оразаларыгъыз бар буса, оразалардан къутулма къарагъыз. Эки инсанны арасында борчларыгъыз бар буса, борчлардан къутулма къарагъыз, къардашлар. Борч болгъан Рамазан айгъа гиришгинче алдын. في رمضان يقبل الناس على تلاوة القرآن وختمه، ولكن تكون تلاوة سلسلة وختمته عليك يسيرة فائدة في شعبان. Биз Рамазан ай болгъан заманда, къардашлар, сиз барыгъыз да билеген кюйде, бары да межитлерде Къуранлар охуйбуз. Межитлерде Къуран охуйбуз. Шу Къуранны межит гелип охугъунча алдын, шу Рамазан ай болгъунча алдын Къуран охувну уьстюнде ишлеме герек. Уллу болсун, гиччи болсун, Къуран ичинде хаталар бармы, ошибкалар бармы, олар шону тюзлейим. Рамазан ай гелгинче межитде олтуруп Къуранны охугъунча алдын, Къуран охувларын тюзлейим деп айтып, алдан окъ олар имам болуп, яда буса мадрасагъа бармакъ болуп, яда межитни моллаларына бармакъ болуп, олар алгьам тергейим, къулгьум тергейим деп айтып, оьзюню Къуран охувну уьстюнде ишлеме тарыкъ бола, шоланы тюзлеме тарыкъ бола, Рамазан ай гелгинче гьазирлик гёрмек учун. А Къуран, Рамазан ай гелип, Къуран охугъан заманда хаталарын охумайгъан кюйде, алдан окъ шогъар да гьазирлигигиз гёрюгюз деп айтып эсгере геле, къардашлар. Бу шу зат себеп болмакъ учун, къардашлар, алдагъылар айта болгъан: «شهر شعبان شهر القرآن». Шабан ай Къуранны охугъан адамланы айыдыр дей болгъан. إذا دخل شعبان قال: هذا شهر القرآن. Бир алим адам айта болгъан, Рамазан ай гирген заман, Шабан ай гирген заманда, бу уьстюбюзге гелип турагъан ай Къуран охумакъны айы деп айта эди. Гьатта бир алимлер, къардашлар, Ибну Къайс йимик: «إذا دخل شعبان أغلق حانوته وتفرغ لقراءة القرآن». Шабан ай гелген заманда оьзюню ибадат этеген уью болгъан. Ибадат этеген уьюне гирмеге гирип, бегитмеге бегитип, Къуранны оьтгере эди шу Шабан айны. Шу алдагъылар шулай Шабан айны оьтгере болгъан. О саялгъа олар хаталар бар адамлар шу Шабан ай болгъан заманда оьзюню хаталарын тюзлеме къаст этсин. Олар, о хаталарым ёкъ деп айтагъан адамлар бар буса, болгъан чакъы оьзюню къаркъарасын шу Къуран охувгъа уьйретсин. Рамазан ай гелген заманда толу кюйде шу Къуран охув деп айтагъан ибадатгъа гиришмек учун. Гьали Рамазан ай болгъан заманда биз барыбыз да билебиз, къардашлар, кёп сюннет намазлар къылына, таравигь намазлар къылына, гетген йыл даже таравигь намазлардан сонг гече 12-леге таба межитге жыйылма жыйылып, гьали бир жюзюн де охуйгъан кюйде намазны ичинде таравигь намазланы, сюннет намазланы къыла эдик. Ай, Рамазан ай гелгинчеге алдын, шу сюннет таравигь намазлагъа гиришгинче алдын, алдын окъ адам, китапларда алимлер айта, къаркъарагъызны ибадатлагъа, намазлагъа уьйретигиз дей. Шабан ай гелгинче алдын, олар Рамазан айда кёп намазлар къылмагъа магъа тюшежек деп айтып, Шабан ай гелген заманда дополнительно борч намазланы уьстюнде, башгъа сюннетлени уьстюнде де даимчилик этигиз дей. Гьали болгъунчагъа борч намазны алдында яда артында къылынагъан ратибат намазлар болуп, яда витр намазлар болуп, шолар къылмай эдигиз буса, шону уьстюнде даимчилик этигиз дей. Гьали болгъунча зугьа намаз къылмай эдигиз буса, гюн чыгъып тюш намаз болгъунча шону къылма къарагъыз дей. Маркача яссы намазны арасында сюннет аввабин намаз къылмай эдигиз буса, шу аввабин намаз къылма къаст этигиз, къаркъарагъызны намазлагъа, ибадатлагъа уьйретмек учун деп айтмас герек. Гьали Рамазан ай болгъан заманда межитде биз ният этебиз, къардашлар, иътикаф ниятгъа деп айтып. Мен ният этдим, межит ишин токътагъынча заман иътикаф ниятына олтурмагъа ният этдим деп айтып, ибадат этмек учун межит ичинде олтурагъан кююбюз бола, къардашлар. Рамазан ай болгъан заманда. Алимлер айта, шо иътикаф деп айтагъан ибадатгъа да къаркъараны уьйрет дей. Сен къанынга болсун, привычка болуп къалсын, уьйрениш болуп къалсын дей. Рамазан ай болгъан заманда оьзюнг ойлашмайгъан кюйде межитге гелген заманда автоматически иътикаф ниятгъа гиришеген кюйде. Гьали, мисал учун, иътикаф ният булай зат. Аллагь учун мен толу кюйде межит ичинде ибадат этемен, дагъы къастым, ниятым ёкъ деген зат, къардашлар, бу иътикаф деп айтагъан зат. Эгер инсан иътикафгъа ният этсе, мен ният этдим, шу межит ичинде токътагъынча заман иътикаф ниятына олтуражакъман ният этсе, этеген ибадатгъа болагъан савабы 70 керен артыкъ болур деп айтмагъа герек. О саялы межитге барагъан заманда, мисал учун, гьали сиз барыгъыз да гелгенсиз жума намазгъа, бу сагьат ният этсегиз де ярай. Межитге барагъан заманда алдан окъ барып, 10-15 минут болур, 20 минут болур, ярым сагьат алдан окъ барып, межитде олтурагъан заманда мен иътикаф ниятгъа олтуражакъман деп шулай ният этсегиз, шо ниятны этгинче алдынгъы этеген ибадатыгъызны савабы 70 керен артыкъ болур. О саялы межитге алдан окъ барып, Шабан ай болгъан заманда иътикаф ниятгъа да къаркъарагъызны уьйретигиз дей, Рамазан ай болгъан заманда оьзюнден ихтиярсыз шо ниятгъа олтурагъан кюйде. Шабан ай болгъан заманда нечакъы бола бусагъыз да дуаланы узакъ этме къаст этигиз дей. Ну, бир-бир ерлер бола, къардашлар, дуаланы узакъ этсе, адамлар ялкъавла, сувукъ ери бола, башгъа адамлар сюймейген ерлер бола. Мисал учун, адам оьзю янгыз къалгъан заманда уьйде болуп, яда буса межитде айрыча токътагъан заманлар болуп, инсан оьзюню къаркъарасын уьйретсин дей. Шабан ай болгъан заманда Аллагьгъа кёп тилемек бола. Шу Шабан айны ибадат, дуаларын оьтгере турсагъыз, Аллагьгъа тилей туруп оьтгере турсагъыз, шу къайда да Рамазан айны къаршыласагъыз, къардашлар, шу Рамазан айда шолай оьтер деп бар. Шабан айны, Ражаб айны, Шабан айны нечик оьтгерсе, шо кюйде Рамазан айда гетер. Алгьамдулиллагь, мисал учун, Шабан ай нечакъы бола буса, арив кюйде садагъалар гетди бизин жамаатыбызда. Шабан айыбыз да арив, Ражаб айы арив гетди. Шо Ражаб айы, Шабан ай да арив гетсе, къардашлар, ибадатлар булан гетсе, иншаллагь, Рамазан айыбыз да арив гетежек, къардашлар. О саялы Шабан ай болгъан заманда нечакъы бола буса да дуалар кёп этмеге гёрсете, алимлер айтагъангъа гёре. عود نفسك على الصوم لكي لا تجد عند إقبال رمضان بإذن الله مشقة في صوم الأيام. Гьали мен алда борч ораза. Шу Шабан ай болгъан заманда нечакъы бола бусагъыз да, шу Шабан айны сюннет оразаларын тутугъуз дей. Мен ният этдим, Шабан айны сюннет оразасын Аллагь учун тутмагъа деп айтып ният этип, Шабан айны оразаларын тутуп, къаркъарагъызны ибадатгъа, оразагъа уьйретигиз дей алдан окъ. Рамазан ай болгъан заманда борч ораза тутмагъа гиришген заманда, шо борч оразасы инсангъа къыйын гёрюнмесин учун. Дагъы да китапларда алимлер айта, къардашлар, Шабан ай болгъан заманда, гьали Рамазан ай болгъан заманда айрыча садагъалар кёп бола. Шо Рамазан айгъа гиришгинче алдын гьазирлик гёрюгюз дей, пакъырлар, мискинлеге садагъалар бермек булан, къол узатмакъ булан, закат берип болур адамлар бар буса, шолагъа, узакъ къалмай Рамазан ай болажакъ, Рамазан айгъа шолар гьазирлик гёрсюн деп айтып, алдан окъ закатны бермек булан, шо къол узатагъан хасиятны да кёп этигиз дей, шону болдурма къарагъыз дей къаркъарагъызда. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, мисал учун, ораза тутгъан адамгъа садагъа этсенг. من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Ораза тутгъан адамгъа оразасын ачдырса, ораза тутгъан адамгъа болагъан йимик, шо оразаны ачдыргъан адамгъа да шолай савап болур деп айтды. Эгер де шо ораза тутгъан адам пакъыр адам буса, мискин адам буса, дагъы да артыкъдыр, къардашлар. Шабан ай болгъан заманда тергев берсин дей адам оьзюню юхлайгъан юхусуна. Мисал учун, биз барыбыз да билебиз, Рамазан ай болгъан заманда гечелени ибадатлар оьтгерме къаст этебиз. Бир керен таравигь намаз къылмакъдан къайры, яссы намаздан сонг да дагъы таравигь намазлар къылабыз. Рамазан ай болгъан заманда инсанны юхусу аз бола. Шо Рамазан ай болгъунча алдан окъ юхуну да аз этигиз дей Шабан айны ичинде. Къаркъарагъызны аз юхлай туруп уьйретигиз дей. Шабан ай болгъан заманда, мисал учун, эртен намаз болгъунча бир гесек алдын гелип межитге, юхуну да аз этип, аста-аста булан, аста-аста булан, гюнде гюн булан къаркъарагъызны ибадатгъа уьйретигиз, юхуну аз этмек булан. Рамазан ай гелген заманда толу кюйде шу ибадатгъа арив къайдада гиришмек учун. Рамазан ай, Шабан ай болгъан заманда къаркъарагъызны уьйретигиз де эртен намазлагъа тез гелмек булан. Шабан ай болгъан заманда эртен тез турмакъ булан къаркъарагъызны уьйретигиз де, ораза тутмакъ учун шарданга турагъан кюйюбюз бола бизин Рамазан ай болгъан заманда. Шу шарданга турмакъ деп айтагъан затны къаркъарада болдурмакъ учун Шабан айда шону уьстюнден ишлегиз дей. Рамазан ай болмаса да эртен туруп, шарданга туруп, ниятлар этип, ола мен, Аллагь буюрса, бугюн Шабан айны сюннет оразасын тутажакъман деген къастына, шу муратына шарданга туруп, арив кюйде оьтгермеге къаст этигиз деп айтып геле. Бу Шабан ай болгъан заманда гьали болгъунча этмеген ибадатлар бар эди буса, гьали болгъунча этилмеген салаватлар, зикрулар бар эди буса, шоланы кёп этсин. Например, гьали болгъунча салаватлар, зикрулар аз салына эди буса, яда салынмай эди буса, Шабан ай болгъан заманда шону салаватлар, зикруларына, башгъа оьзге къулгьу охумакълыкъ болуп, шоланы кёп этигиз дей. Рамазан ай болгъан заманда дагъы да артыкъ кёп этип бола. Тек къошагъан затны чересчур кёп де къошмагъыз дей. Адам шу ибадатдан уьркюнеген кюйде. Аз буса да шу салагъан салаватларыгъызны, зикруларны, башгъа оьзге затланы да, тасбигьлерни де бираз къошуп кёп этигиз дей. Тилигиз шу зикругъа, салаватлагъа, тасбигьлеге уьйренеген кюйде. Ондан къайры, Шабан ай гелген заманда адам оьзю гёз алдына тутгъан бир расписаниясы болсун дей. Олар шу Шабан айны биринчи гюню, иншаллагь, мен Шабан айны ичинде шулай-шулай затлар этежекмен. Мисал учун, Шабан айны ичинде мен бек къаст этежекмен зугьа намаз къылмагъа. Яда мен бек къаст этежекмен Шабан айны ичинде аввабин намазлар къылмагъа. Мен бек къаст этежекмен, мисал учун, Шабан ай болгъан заманда эртен намаз болгъунча алдын межитге гелип, иътикаф ниятны оьтгеремен деп айтып, гьар адамны оьзюню гючюне гёре шулай бир расписаниясы болсун дей, шо этген расписаниясына гёре Шабан айны тюрлю-тюрлю ибадатларын оьтгермек. Дагъы да сиз барыгъыз да эс этген зат, гьали Рамазан ай болгъан заманда ораза ачгъынча алдын бир сигарет тартагъан адамлар сувну ачмай, сигаретни ачып къоя, къардашлар. Ай, шулай болмасын учун, шу адам къыйындыр дагъы, огъар не айтайыкъ, яман хасият адам къаркъарасында. Шулай гьалгъа чыкъгъынча алдын къаст этигиз де, Рамазан ай болгъунча алдын шу сигаретни ташламагъа. Ораза да тутуп, шу сигаретни ташламагъа къаст этигиз де, Рамазан ай болгъан заманда шу къайдада оразаны бузмасын учун, оразаны ачмасын учун. Айрокъда биз Рамазан айда, къардашлар, таравигь намазларын къылагъан заманда, уьйде болсун, межитде болсун, кёп тюрлю-тюрлю Къуран аятлар охулуна. Уьйде янгыз къатынгишилер намазлар къылагъан заманда, оьзю де алгьамны артында Къуран аятлар охуйгъан кюй бола. Шолагъа Къуран охувун тюз, Къуран уьстюнде ишлемекден къайры, гёнгюнден уьйренме къарагъыз дей. Рамазан ай болгъан заманда таравигь намазланы ичинде кёп тюрлю Къуран аятланы охужакъман деп айтып, Шабан айны ичинде алдын окъ гьазирлигигизни гёрюгюз деп айтып эсгере. И ахыр, дагъы да китапларда айта, къардашлар, гьали мен сизге Шабан ай болгъан заманда Рамазан айгъа нечик гьазирлик гёрмек тарыкълыгъыны гьакъында айтдым. Муна шу затланы гьакъындан, дей, китап алимлери айта, уьйге баргъан заманда янгыз оьзюгюз этип къоймай, оьзюгюзден токътап къалмай, уьюгюздеги къатынларыгъыз бармы, яшларыгъыз бармы, къызларыгъыз бармы, шолагъа да айтып англатыгъыз, дей. Шабан ай Рамазан айгъа гьазир болмагъа тийишли болгъан ай. Шабан ай болгъан заманда мен де шулай этежекмен. Мисал учун, юртну имамы Ислам гьажи ваъза-насигьат этеген заманда шулай ваъза-насигьат этген эди. Сен де шулай этме тарыкъсан деп айтып, этген насигьатны, этген Шабан айны гьакъында эшитген хабарны уьйдегилеге айтып, шолагъа да англатсын деп айтып эсгере. Эгер де уьйдеги яшлар, гиччи яшлар, мисал, уланлар бол, къызлар бол, гьакъылы-балыгъ болмагъан, шолай яшлагъа да сиз де ибадатгъа уьйретигиз де Шабан ай болгъан заман. Эртен шабангъа турагъан заманда къырыйынгда яшынг бар буса, тур гьали, яшым деп айтып, яшынгны да тургъузма тургъузуп, ният этдиртигиз дей. Гьали, иншаллагь, Аллагь буюрса, Шабан айгъа ният этежекбиз деп айтып, яшгъа да айтдыртып, сен бугюн тюш намаз болгъунча ораза тутасан деп айтып, тюш намаз болгъунча туттурсун дей. Яда экинни намаз болгъунча туттурсун дей. Яда буса яшгъа айтсын дей, огъар ибадат этме уьйретмек учун мурат муна. Уллу болгъан сонг толу кюйде эте. Яда буса о сыйлы ай, уьстюбюзге гелген Шабан ай, бу айда салават салмакъ яхшы, истигъфар, астагъфируллагь деп айтмакъ яхшы, къулгьу, къул агъузлар охумакъ яхшы, шуну айтайлы, 10 керен айтайлы деп айтып, яшлагъа айтып, яшлагъа уьйретигиз дей шулай ибадатлагъа. Къысгъача, къардашлар, Шабан айны шу къайдада, шу кюйде оьтгермеге тарыкъ бизге барыбызгъа да. О саялы алдагъы алимлер айта болгъан, Шабан ай Рамазан айгъа гьазирлигин гёрмеге тийишли болгъан ай деп айтып эсгере. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да Аллагьу Таала пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Я Аллагь, Аллагьу Таала, къардашлар, шу гетген жума узагъында этген къан садагъаларыбызны Аллагь къабул этсин. Шу къан садагъаланы этеген заманда, шу жыйынгъа айланагъан заманда, къардашлар, баракалла болсун, хыйлы мадрасадагъы къатынлар, бу сельсоветдеги къатынлар, шулар да кёп загьмат тёкдю, кёп айланды шу ишге. Шу бизин юртну баштутгъанлар болуп, депутатлар болуп, шулар да бек гьаракат этип, бек айланды. Я Аллагь, ким нечик айлангъан буса да, этген ишлери негьакъ болмасын, ахыратда уллу хазна болуп, яхшылыкъдан табулсун, я Аллагь. Гьали, къардашлар, Аллагь буюрса, жаназа намаз къылажакъбыз. Амин.